estabas diciendo, a ver qué puedes hacer con ese tronco. A ver, presta. Perdón, me cuesta ser perfecto, que nunca estoy cuando lloras, no me doy cuenta si estás mal o si necesitas un beso, pero yo te lo dije antes, soy un ejemplo del desastre. La idea va a ser cortarle aquí, hacerle hoyos para unas velas, ponerles unas armellas y algo así. ¿Ya te lo imaginaste? Este es el gran resultado. Unos bonitos portavelas, únicos e irrepetibles, hechos con un tronco que nos retaron a ver si qué podíamos hacer. Un tronco para siempre. ¿Quieres aprender? Síguenos y comparte para poder hacer lives y mostrarte y que aprendas cómo lo hacemos. Apóyanos.